Anam ara començar per marcar aquela dintrada literària una passejada dins las librariás de Tolosa, aquelas que nos prepausan de libres en occitan. Començam solide, e ben, a la Tuta d'Òc, aquela qu'es a 100 de 100 consacrada a la cultura nòstra. Es un luòc rare, una librariá tot en òc. Aicí se tròban los classics, las raretats e mai de disques e de DVD. Per aquela dintrada, las novèutats concernisson tanben los pichons. Alors, pels mainatges, vòli vos presentar aquela novetat, que se sona Crabo, siás tu cabro? I a quatre contes que son contats per Daniel Loddo e lo grope de la Talvera. Seriá pas la Talvera se n'i aviá pas tanben de cançons que donan un ritme fòrça, fòrça dinamic al CD. Pels pus grands, un obratge sus Bodon pel centenari dau grand autor. Es un passejada literari e artistica sus los piades de Joan Bodon. Es plan agradiu a legir e i a de fòtos que son de mena de punts que son importants per Daidemir dins l'òbra de Joan Bodon. Aquí camina l'estrangièr. Fin d'octòbre, la Tuta d'Òc serà partenària d'un collòqui sus Bodon a Tolosa. E anam ara un pauc pus luènh, carrièra dau Taur, a la librariá Occitania, que vend de libres occitans dempuèi 1947. I retrobam lo jornalista Clamenç Pech. Clamenç, mercé d'èsser aquí. T'avèm demandat de venir per nos presentar, ben, un dels libres de l'an, una de las sortidas en occitan. Es un libre de Jean-Frédéric Bru, es aquò? Es un libre de Jean-Frédéric Bru, qu'es terrible, que s'apèla Lo viatge XLO. Es un raconte de science-ficcion, es dins la vena dels romans a univèrs de la mena de Dune, de Frank Herbert. Bru m'agrada fòrça, bon, s'i torna metre, donc, après, donc, 35 ans e son famós libre sul Diu Negre. E d'ailleurs, es tirat de la colleccion Diu Negre aquí sus Per Noste, del catalòg de Per Noste, qu'a desvolopat tota una colleccion d'escrits aquí, de science-ficcion, d'anticipacion, de fantasy, de fantastic, etcetèra. Direccion ara la mai granda librariá de Tolosa, Ombres Blanches. Los libres en occitan i son venduts dins lo magasin consacrat a las lengas estrangièras. Le plus demandé ici, c'est les ouvrages jeunesse, vraiment. C'est ce qu'on nous demande le plus souvent, c'est ce qui sort le plus, c'est là où on fait le plus souvent du réassort, enfin voilà. La literatura es l'element culturau occitan de mai grand prestigi. Totas sas variantas se pòdon descobrir au còr de la Vila Ròsa.